nalelio sina valu baby na mami na wewe tuwe achana valu dale nalelio changu pande mingi na mpenzi wenu banga ulichitendero changu mayo mangu na mpenzi wenu Akwina for sure nilikaringo mpenzi wenu nilikutenda mambo nilikutenda mambo dala daka uyo wangu we dala nikubali sina uona uya ndiyo wangu we amechiniona ndala nikubani sina pendo liona nikupana na shule nikupenda na shule naona shule nikupenda naona shule nikone nali mwagala kubanga nali mwagala nili wangu moyo wangu nilikunde mateko na maoko uya ndiyo wangu we ensonga endeso kimanyi nawe njagala tutule tuwaye mu babiri nze nawe siyinza kukikiriza nakamutwe kyawe kubanga essanyu lyange lyonna lindi mugwe wansuubiza nti n'olibeera nange nemba mugumu nekuwa omutima gwange abaneyagaliza abanyintokosegowa nino nzize tugonyole ensonga ssanyu lyange nga ndi naawe ssanyu lyange nga tuli fembi ssanyu lyange nga ndi naawe ssanyu lyange nga tuli fembi nga ndi nawe ssanyu lyange nga tuli ffe tendere kyangu moyo wangu ndibeteke avuna mbonjuwa wanda chengalingala na mambo mbili mambo kuyambiwa wangu zondiwona waliwo nze lwembula nolowoza nti nombera mu kucakala akawala isiba mu kucakala mama w'abaana mbeera mu kukazana kimanye lupiya kazanyo ero lusi waliwo lwezibula atolaba ngakera mu maliri n'amabudde ngaleka mu buliriwo mama w'abaana bange mulongo wange towankawanka nkwagala nnyo mama w'abaana bange mulongo wange towankawanka kunielezea shida fulani akalifukuza kazini na juu atafanya nini. Mke wake amemtoroka, rafiki zake wanamcheka, shida amefanya dunia necheka. Dunia wacha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Wacha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Miliano una wale sabarikiwa na Mungu una wale sabarikiwa mbinguni wale wana nini, wale walikupa nini, sasa tunasoma dini, tajiri na masikini. Show me the way, show me every possibility. Others got plenty, others no opportunity. Show me the way. Wapate chakula nzuri, nikisema sema nimate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Kama nani kakusa Kikwete, Kinyanda, Kabila, Kagame, wale Rachitasoka no jonda bakonga tonagenda Wamukwano gususe kodia Ambasoga miuse panaganangari kechikola Jonyambe kwa nyongeza gia Kana katara kole soku mienga kasimira Rachitadano oyongera mefuta Kala bane ola jola sa mutegumba Gabe mungeye kusesua Because I love you You know I love you Can't live without you You know
emirimu nogenda chapo n'ekitengo Changweno. nawe laba mpekeera ng'alina kabengo. I don't know. Naye. Forever. Aha. Niliba uwo baby. Lwaki todda ne kusalako? Remember. Aha. I need your company. Koma weka ne kulabako. Forever. Aha. Niliba uwo baby. Lwaki todda ne kulabako? Remember. Aha. I need your company. Sweetie, oli ludawo wange. Mabebi, koma wetu liezange. Now what you don't know? Come on, baby, put them under control. They're not a little. With your money over the that's fire for more. Come back and cool me down. Come back and cool me down. Come on and cool me down. Oh baby, what you told them kulabako? Remember, niliba company. Come away. Together, baby. What you told them kulabako? Era mutima gunemewa bulijjo nekeera. Sweetie mukwano ngonyenjeza. Mirimu gine myokola mukwano mpuziza. Laba kulokera. Gosinya mukyala. That's why you crying no more. Luno chigwa lero Kamiliyoni kuli katovo chigwa lero luno chigwa lero ketonye kagwa kerero Kamili bananga chimala lero Dr. Kamili achimala lero number 1 moja East African number 1 Rafiki yake alikuja nyumbani kunielezea shida duniani, alinielezea shida nyingi, lakini alifanya nini? Mke wake amtoroha, rafiki zake wanamsheka, shida amepata mingi, amechoka, dunia watakulia, shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakuli. Lunaku lwa leero banange gwanga muje tuli basanyufu nyo bagambe. Lunaku lwa leero gwanga muje lero ennaku z'omwezi 2 mu nnyaka etonye kagwake omukulu yazze ku stage